بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. Уфф, вай, ма беза бу кхара тӀоьрмиг. Расул, хьо ваций сан хьоме доттагӀа? Халид, муха ду хьан гӀуллакхаш? Дала боху хастам, дика ду. АллахӀа диканца бекъам бойла, Расул, суна гӀо дан. Хьуна а хилла. Баккъалла беза хилла хьан и тӀоьрмиг. Мичахь ву те вай доттагӀа Ӏабдуррахьман? И вайца хила лууш сатесна вара-кх со. Тахана хир вац и, нана цомгуш хилла цунна. Цунна уллехь саца везара цунна. Дала маршалла дойла цунна. Школера ваьлча, ваха веза со и волче, цуьнан ненан могушалла муха ю хьожуш хьажа хӀотта, цунна гӀо эшахь гӀо а деш. Соьгара салам-маршалла лолахь цуьнга, сийлахь гург хир ву-кх суна и, Дала мукъалахь. Молха-мала хан тӀекхаьчча хьуна, хӀай сан нана. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна, сан хьоме кӀант, дуккха а хьоьгу ахь со бахьанехь. Селхана дуьйна сема Ӏийна-кх хьо сан хьал тодаларе хьоьжуш. Ас мел къахьегча а, хьан хьакъ дан ма дезза кхочушдалур дац соьга, хӀай сан нана. Вай лулахо хир ю иза, хьо йолчу хьаша хӀоттаеана. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муха ду хьан гӀуллакхаш, Расул? Дика ду сан гӀуллакхаш. Хьан нана цомгуш хилла аьлла хезнера суна. Цуьнан могушалла муха ю хьожуш, хьоьца жимма вистхуьлуш Ӏавеанера со. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна, хӀай сан доттагӀа. Делахь къинтӀера валалахь суна, хӀинццехь хьоьца вистхуьлуш Ӏар хир дац сан. ХӀумма а дац, хӀай сан доттагӀа, цхьа а хӀума дац. Юххехула вогӀур ву со хьо волче. Ассаламу Ӏалайкум. Хьоьга бехказло лахара доьху ас сайна. Хьо оьгӀаз ма гӀолахь суна. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мила вара и, хӀай сан кӀант? Сан доттагӀа Расул вара иза. Бехказавелира со цунна хьалха, и тӀелаца йиш ца хиларна, хьоьга хьожуш хан яккхарна дуьхьа. АллахӀа беркат дойла хьох, хӀай сан кӀант. Ма декъаза доттагӀалла хили кхунах. И хӀума муха ди те сан доттагӀа Ӏабдуррахьмана? Со тӀелаца реза ца хили-кх иза. Цуьнах доттагӀалла хуьлу тӀаккха. Ванах, айхьа хьайца къамел деш ву хьо, Расул? Ассаламу Ӏалайкум, дада. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хӀай сан кӀант. ГӀайгӀане ма го суна хьо. Дика дан лиънера суна, делахь вон бекхам хилира-кх суна цунах. И муха хилира? Сан доттагӀа Ӏабдуррахьман волче ваханера со, цомгуш йолу цуьнан ненан могушалла муха ю хьожуш, цуьнца вистхуьлуш Ӏар дуьхьа. Реза ца хилира иза со тӀелаца, соьца вистхуьлуш Ӏа, хан яц, элира цо соьга. СубхьаналлахӀ! АллахӀ хьан доттагӀчунна елла йолчу бакъонна реза вац хьо. ХӀа? Муха? Хьуна ца хезна сийлахь везачу АллахӀан дош: «ХӀай ийман диллинарш, шу чу ма гӀолаш шайн йоцчу хӀусамашка, цаьрга салам делла, пурба деххалц. Иза дика ду шуна, пурба а доцуш чудахарал. Шуна дагадаийта доссийна шуьга хӀара, тӀаккха шуьга иза лела а дайта. Пурба дала цу чохь шуна цхьа а ца карийнехь, цу чу ма гӀолаш шайна пурба даллалц. Шуьга дӀагӀо алахь, дӀагӀо, иза цӀена ду шуна, АллахӀ аша дийриг дика хууш ву». Оцу сийлахь долчу аятан маьӀна ду-кх хӀусамдега пурба деха дезаш хилар хьо чу вахале. Цо пурба лахь чугӀур ду вай, нагахь цо пурба ца лахь, юхадоьрзур ду вай. ЦӀахь цхьа а ца хилахь а, тӀаккха а чугӀур дац вай оцу хӀусамден пурбанца а бен. ТӀаккха хӀусамдас чуван пурба хӀунда ца ло шен хьешан? ХӀай сан кӀант, хӀора хӀусам цхьана долахь ма ю, цундела вай бала боцург хетта ца деза вай. Иза ца хеттар вайна цӀена а, дика а ду, кхачам бацарехь цӀена волчу АллахӀа ма-аллара. ХӀаъ, ваша, бакъ луьй хьо. ЛадогӀахь АллахӀан элчан хьадисе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: шух цхьамма кхузза пурба дехча, цунна пурба ца лахь, юхаверзийла иза. Кхечу дешнашца аьлча, масалан, неӀ туьйхи ахь я хӀусамда аракхайкхи ахь кхузза, жоп ца дели цо хьуна тӀаккха, хьуна тӀехь ду цигара дӀавахар. Иштта хуьлий цуьнан маьӀна, суна пурба а ца делла со дӀавахча, суна мела хуьлуш хилар? ХӀай сан кӀант, хьалха хилла болу вай дешна нах шайна пурба ца делча хала ца хетара царна, я цатам ца хуьлура цаьргахь, мелхо а царах цхьаберш бара-кх цуьнга сатуьйсуш шайна мела хилийтар дуьхьа. Лекха волчу Дала ма-аллара, иза вуно цӀена а дика ду шуна. АллахӀ къинтӀера волийла суна, гечдойла цо суна, ма чӀогӀа гӀалат ваьлла хиллера-кх со сайн доттагӀа Ӏабдуррахьманан оьгӀазваханчу хенахь. Вай динах нийса кхетамца вай кхеташ делахьара, хӀай сан кӀант, цхьаьнгахь шен вешега цатам а я цабезам хир ма бацара. АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна, дада. Ас чӀагӀо йо хьуна, кхана Дала мукъалахь сайн доттагӀа волче гӀур ву аьлла, я цо соьга кхин цхьа Ӏуза дӀагӀо алахь, оьгӀаз гӀур вац со цунна. АллахӀа беркат дойла хьох, хӀай сан кӀант.